Hnub no ob kwv tij Txhiaj Lis thiab Ntxoov Tswb nkawd muab nkawd ob tug nyuj loj no nrau peb saib na. Tus sab pem yog Txhiaj Lis tus, tus sab no yog Ntxoov Tswb tus na. Vas thib 30 lub 7 hli ntuj 2023 nyob rau Khiaj Nyam no na. Ob, siv zog tiag tiag nyuj loj. Ua kom raug xwb na, ua kom raug xwb na. Ob, raug. Ob, siv zog tiag tiag. Ob, xyov thaij puas laib li. Saib nyuj ces tsis nco qab saib xov tooj lawm, thaij puas laib li na. Cas nrau no kaus dais siv zog luaj li. Haib tiag tiag. Ob, ntaub nplaum tu kiag ntag. Cuab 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 cuab. Dhau nkaus. Xyov thaij laib cas li. Thaij pob kws xwb. Nrau laj kab. Ua rau tus nyuj mos no xoob siab, tus nyuj mos no txav tawm kiag na. Tus no nyuj mos thiab ces thiaj tau txav tawm na. Lwm zaus peb mam saib dua. Ntxoov Tswb tus kaus dais tau yeej kiag na.